Assim, seja bem-vindo a mais um podcast Pode Bem, by Mega Força, a energia que tens. Hoje não tenho o nosso ilustre convidado ali conosco, não tenho conosco ali Rony Cirilo. O Centro Comum das Atenções. Angolano perdido em Cabo Verde. Essa coisa ali de angolano, Cirilo. Bem angolano mesmo, botar um angolano fora de Angola. Não, a mim está sinto um angolano fora de Angola porque minha maneira de estilo maneira que tá canta, gosta de meter tchau adoços angolano e melodias que as coisas sabe sim, gosta de brincadeiras angolano, que as convivências de angolano. Então, da sinto um angolano, até tchau pessoas tá acha mas angolano mesmo e então recebe tchau SMS pessoas tá falando se é angolano. Às vezes nunca te responde, às vezes não deixa na dúvida, mas hoje está falando, é angolano, é cabo-verdiano, puro, de sangue, nascido, criado, na tira chapéu. Mas mo que parece, mo que parece esse amor para Angola ali? É, amor para Angola começa tipo, para a mim é fã de os Maicano, a mim é fã de os Maicano, os Maicano é um grupo de Angola, então, uns tempos não estava então segui bater os Maicano, então segui bater os Maicano, depois começa a baja, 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 fica aquele Angola dentro de mim, canto que me entra tá canto, começa a usar aquele sotaque Angola. De lá, grampa aquele angolano perdido em Cabo Verde. Centro Comum das Atenções. Yeah. E o Centro Comum das Atenções, bom que inventa ou tive também? Ah, Centro Comum das Atenções foi porque uns tempo, na altura que começava a cantar, então amarrava tinha o lenço na cabeça. Naquela altura tinha alguém que usava, mas esta chamava me de do próprio, para montar usava lenço na cabeça assim. Não, a primeira vez que o bebê ali fumou, não querido. Yeah, não havia com não com lenço. Acho que não encontrava na Mbaba show na conta, tinha lenço, já? Exatamente. Esse fosse, mamenha balila, mamenha balila. Esta criticava, hoje naquela altura, naquela altura era pouco mesmo. Yeah, hoje pra inteiro gosta de ouro. Para hoje pra inteiro você tá, você tá amarra a cabeça. Então, tá, manca tá chamando, tá tá sente se sabe para morrer, então era pasta usa assim. Da ei, eu antes de usava tio, tá chamando me duro, mas eu gosto tá, tá bom, já. Foi um certa forma um daqueles embaixador com esse de Yeah, é de lá que surge aquele centro comum das atenções para morrer. Horas que então usava lenço, horas que emba um coja, aquela atenção era só para mim, está foi aquilo, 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 aquilo. E foi maior, maior tá assim, centro comum, centro comum. E para canto, eu vou falar sempre, eu tive aquela influência, né, de Angola. Yeah, para canto sempre tive aquela influência de Angola e também, mas mim mesmo começa a cantar mesmo junto com, através de ficar tava show junto com Edmar com com Mito, com Mito Cascas para morrer. Então tava show, show junto com Mito com Edmar e de lá começa a tapar aquele freestyle, aquele freestyle, aquelas coisas assim. Bata sinto aquele amor, bata sinto aquele amor, bata da. Bata da freestyle um dia apanha B9 dentro do carro, sou matite praia, praia. De lá já baixa. Bota bota acompanhava aí sempre, era para só para acompanhar ou bota bajava também junto com eles? Não, e então acompanhava só para acompanhar, mas tipo, já bajava junto com o Edmar e também estava para estúdio com o Edmar, então trocava as ideias assim para mão, então tocava naquela altura, então tocava com o Edmar também, então fazia shows de batucada. Então, então tocava, então trocava ideia, não estava para estúdio, sim. Tava para estúdio, tá trocar ideia, fazer beat que a cena assim. Bata xinte, aquilo que bate entra na mim, bate entra na mim e lá já foi. E também tem outro paixão também que é bateria, né? Yeah, batucada. Batucada, é, para lembrar, esse ano foi melhor mestre bateria de praia. Exatamente. Ganha grupo. E esse batucada, desde quando que vem? E batucada, desde menino gostava, tocava na lata, yeah? Gostava, tocava na lata. Ah, filho, me aprendi a tocar na lata. Não tá jogava. Tá jogava na bola na zona assim, calcetada, lá pé fresco, é pé fresco. Tá jogava bola na calcetada assim, putz, tá começa, tá, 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 na missa tá jogando, brrr, já larga jogo, a minha aquele claque. Eita, le, le, tá toca, rapaz, tá foi bem juga só, só falta um homem, me lá na bancária, tá, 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 toca. Depois de que lá, tomar rapaz da minha zona, tá estava tchau na gamal, de lá, eles levam gamal, bata, toca, toca, mantém x lancei. Um desfile 2 anos, 3 anos com o Gamal. Depois vem um projeto que é inclusão, que vem uns brasileiros lá, eles vêm da formação na Trachapeu. De lá vem cá para entrar naquele projeto, mata bem, bem como aluno, mata bem, mata bem. De como aluno, bata aprende com as mais superior, Ronek, Frei, Fijon, bata dando aula, bata dando aula, bata subir, mata subir. Depois Fijon bem afasta para o meu trabalho, a minha era aquele que estava mais assim, bata toma aquele posto de maestro, mas toma aquele posto de maestro, mas naquela altura anda fazia só que esse toque que dado. Dipôs N fla, eh, eu nu ta fika so na kel mesmu sena, nu ka sa evolui, pamodi fijon kada bes ke binha, e ta da nos toki, e ta ta evolui, nu ta ta evolui. N fla, nu sa fika so li, si fijon ka ben nu ka ta. Di la N ba ta fai trivimentu, ba ta kria ritmus, ba ta kria ritmus, ba ta kria ritmus, ba ta kria. Oji praia sta karegadu ritmus ki mi ki kria, N ta xinti benga, N ta xinti benga mesmu. Antis, óki N obi otu batukada ta toka nha nha toki, N ta fla, eh, dja es kopia nha toki, dja es kopia. Dos anu atras, un anu, N ta xinti, ah, dja es kopia nha toki, N ta fika Como xatiadu. ku ta kria un toki? Como ki é kriadu un toki? Dentu kaza N ta sta N ta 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 kria, ta ta kria, óki ta xinti du nada. N ta da un topada, ah, tum, tum. Dja sai un toki. Ya, sai un toki. É tipo múzika, é ka, é kela. Exatamente. Ta ta bai. E bu, e bu, di un serta forma também, Ronilo, Rony, bu tinha kel onda di MC, mas bu kaba pa la. Ya, no, ami é un MC, ami é un, ami é un MC, ya, Mas bu ami é un ka, MC. bu ka poi N ka kel. poi nomi MC, ma ami é Exatamente. un MC, ami é un verdaderu MC, ami é un MC. N ka, ami N ka meste nen ki poi nomi MC pamodi es ta odja ma mi é un MC. Exatamente. Ó, óras ki N sta na palku, na nha dia a dia, pamodi MC é mestri di serimónia. Ami é un mestri di Serimónia. serimónia. Ken ki konxe-m sabe ma mi é un mestri di serimónia. N ka ta poi kel MC pamodi Kel Rony Cirilo nta xintil. E kel Cirilo ben di undi? Ah? É Cirilo. Ah, Cirilo ben di Carrossel. Di Carrossel pamodi ami é un pessoa tipo ki na infância nta atxa ma fui rejeitadu txeu. Nton si nhos konxe stória di Cirilo di Carrossel é un rapazinhu ki rejeitadu txeu. Nton N opta kel Cirilo pol Rony Cirilo. Di la ba ta bai. Nu tinha un grupu Facebook ki era Rony Cirilo Meneghel, sei la o ke. Kes tempu nu ta fazeba komédia tanbe. Era Cirilo, era mi, Cir i mi, Sidney ki ta faze frazis, un props pa Sidney ku Marcos, Marcos di Lena. Marcos hoje tanbe sta artista, na kel altura ne Marcos, Marcos era Jaime, Jaime di Carrossel, finu. Exatamente. Gosta mesmo sa digital influencer, né? Exato. Es tempu li N kumesa ta posta un vídeo. Ntra rasta sima nhos oe ntinha rasta ntra rasta dipos ki ntra rasta nposta un video la pamodi es fla ma ntra kabelu ah kabelu ta fika ma bunitu txiga nfaze un video nposta la normal ah sen kabelu kabelu di bo no dinheru é di bo no anto video ba ta ben ba ta ben nfla eh yo video li dja ten un ivoluson ma kel otu dia nta na korda sedu nda pati pati nta na da mas un video video sa ta ben nfla eh N ba pika O ki bu ka posta un dia, gen sta ta ta fla un dia seria. É, inda ka posta, inda ka Gosi ki es fika senti 11 horas ta banha perfil. Gosi tudu 11 horas ten video. N pui kabelu es sta na fla, ah dja pui kabelu, kabelu é di bo. Bu fazi un parceria tambe ku Civitep tambe na Credo, né? Ya, na Credo, konta ku partisipason di Civitep. Grandi manu, Civitep. Kontanu un bokadinhu sobri es musika, mo ki parse es parceria la ku Civitep. Bon, Civitep nu nu konxi kantu ki N lansaba Festa Sa Ta Txoma-m. Kantu ki N lansaba Festa Sa Ta Txoma-m, di la e fika ta uza nha son Festa Sa Ta Txoma-m na ses vídiu. E fika ta uza txeu, uza txeu, uza txeu, uza txeu. Ami, ami N ta kanta ku, ami N ka ta kanta ku algen pa fama o sei la o ke. Sa intende? N ten txeu amigus ki é famozu, N ten txeu amigus ki é famozu ki N pode txiga N fla si, yo nu faze kel son li N kre tata. Ami N ta kre da si pam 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 pam. Sa intende? Na relax. N ten txeu amigus ki é famozu N pode faze son ma N ka gosta di ta. Ami N ta bai pam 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 pam. Si vi tepi nu ba ta kria kel amizadi ba ta fala ba ta fala dipos N fla si, yo abo é granda tropa oki ben nu ta faze un son. Si vi tepi N ka sabia si tinha son nunka. Ya dja fazeba uns sons di kel-li kel otu má el é más é komédia. Nton fla, Nau, N ta faze un son ku el pamodi el é trópa. Mi N ta xinti kel kel amizadi, kel lealdadi. N fla si, N ta faze un son ku el. Dipôs nu ba ta troka ideia, N mostra-l beat, nu faze beat ku patron, mi ku patron, nu ba ta faze, ba ta faze. Dipôs N fla si, Yo, sa mostra-u kel son li. Di la, N txiga N manda-l son, el kurti ideia, el fla, Yo, kel-li é Ka dodu, nu ta kriditaba faze. na altura ku bu fla-l. Na altura ki el pensa bu brinkadera ku fla-l, ne? Nau, ma e El leba txiga, a sériu? eu sa fazi, fazi, sa fazi, manda-l beat i nen letra e ka skrebe, se vitepi nen letra e ka skrebe. Eu entra stúdiu, entra li mar, manda-l beat, fla, yo, insaia pa mi, N ka skrebe. Ami tanbe N ta du, N ka ta skrebe tipo pa N ten dura ta skrebe, ami bu ta pun beat gosi li. Na mumentu dja bu ta N skrebe? ta skrebe, N ta skrebe rápidu. E ka ba faria o sei la o ke, ma kel-la go N ka sabe. Tanbe konvivi djuntu ku mi, tu ku Edmar kes tenpu freestyle pa li pa la, freestyle pa li pa la, bu ta fika ku kel. Sima N fla-u, é ke ku sta kolegadu ku el, é kel ku ta ben ser. Exatamente. Nton, freestyle pa li, pa la, pa la, fika ku kel. Pam, pam, skrebe rap. CVTP txiga ben, ami N ka pui nha parti, CVTP txiga kanba dentu li mare ben. Hehe. Es ta fla, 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 fla. Ó, ma eu só skrebe la na kaza. El fla, skrebe. Ma N é klaru ma e ka skrebe. N é klaru ma e ka skrebe pamodi N da-l beat bespa, CVTP txiga kel ora. Nu entra di mar, bata xagu, só xaguadu. Exatamente. E música foi bem aceito, as pessoas gostam. Ya, música foi bem aceito. Músicas ki más ta obidu lá na nha zona, pamodi, N ta fla nha zona pamodi, primeru é nha zona, mi primeru ki N ta djobe é nha zona. E N oia un entrevista tanbe ki Dino di Santiago fla, ami senpri N ta pensa si, ma N oia Dino Santiago ta fla, Dino é un artista, grandi artista internasional, nos artista internasional di Kabu Verdi, el fla, óras ki bu konkista bu zona, Bu ta konsigi konkista kualker parti di mundu. Nton kel entrevista xoka-m. Di la, kel na kredu na nha zona ta toka tudu dia. Tudu dia ta toka na kredu. Si ka toka na rua, ta toka dentu di kaza. Si ka toka, ta pitoka mi na nha móvel toka. Ta pitoka mi, N ta obi. Ê, abusador. Ta E Afasta tanbe foi un di kes grandi susésu. Ya, Afasta foi múzika ki pega ki N ka lansa. Ti oji N ka lansa Afasta. Ou seja, N lansa-l na nha na nha. EP N kaba pa lansa un EP pur altu si so pa Do nada N staba detadu N fla si, yo N sta lansa kel son li pa N ka fika sen lansa-l pamodi N ka ta lansa-l Nton N skodje 4 múzika N txiga N pui N xuta la na YouTube N xuta la na YouTube N fla si gosi N sa ben pusta na nha na nha kanal N sa pusta na nha sena sa ntende Di la N xuta-l ma Afasta pega e pega sen Ami N obi Afasta txeu Ya e pega sen sen lansa-l sen lansa-l e pega ya. Gravaba el vídeo propi li ma so ki nu kaba pa perde imagen. Txeu pessoas fika ansioso pa obiba pa odjaba vídeo. Ya, vídeo nu perde imagen, vídeo nu perde imagen dja ngaba da un atraso. Pensa es roba o vídeo tambe, mas ta roba tudo kusa. É normal es roba. Cabelo tambe es roban rasta. Xa roba un mega force li tambe. Exatamente. Pa desconta. E Rony, sa ser sa ser agradável agora também bu sa digital influencer sima djan fla, tira tempo pa pa fazi bus vídeos, também bu fla bu sa ta pensa fazi um série né? Ya, nsa ta pensa não, série sta na caminho, série sta na caminho, mi sa grava série manenti, di sa li sa grava série manenti, kel kel entrevista li ta ba ser na série, e série nsa lansa um série, série txoma Dentro di Zona. É un série, tipo, ta ben fala sobri nos dia a dia. É o primeru série kriolu, é un web série, primeru série kriolu ta fala sobri dia a dia, kel konvivênsia angulanu, kes sena, kel-li, kel otu, rapaz ki ta pista ropa, rapaz ki ta da memu metxa, rapaz ki ta kel, é dia a É un dia. série, un ta ben ten un série, un série amador, kontadu un bokadinhu, mo ki sa ben Nau, konta? é un série, esa é web série, es ta ser filmadu pa nha móvel, es ta ser filmadu pa móvel, ma N ta faze tudu pur tudu, N ta faze pur tudu pa es ser kel un kualidadi. Uau! E ta ser uau! E ta ser uau pamodi dja sta uau! I ya é kel li. Dja sta na. Dja nu grava 3 episódiu, sa falta más 2 episódiu, nu kre pui 15 episódiu pa primera tenporada. Nton, N kria gravaba pa mata lansaba, ba ta grava pa mata lansa, mas dipôs N fla nou, N ka ta grava pa mata lansa. N ta ka fitxa kel tenporada, uan, N ta ben lansa-l go. N ta ben lansa-l, ya. Exatamente. Un série mo ki fla é é dia a dia di zona, né? Ya, é kela. E kes personagem é tudo di zona, também sendo di zona, sa fala di zona. Personagem é tudo di zona. Nha rapaz tropa di Cirilo, N tene li ku mi, xa N txoma grandi, nha grandi ator li Fabi. Xa N apresenta nhos nha ator li. El di kes ator. Kel é Fabi. Fabi fla-s bai di undi li. Ki papel ki sta pinta na? A el? A el se papel é el é más el ku Nitxu, el é más el ku Nitxu, N ten apresenta nhos Nitxu já. El ku Nitxu el es ta ben kurti na Seseu. Seseu na altura é Seseu é tipu Seseu ta ben ku un personajen tipu ki Seseu é kel amigu ki gosta da kel memu metxa ki tene munti ropa ma e gosta da kel un ropa. Ten kel ropa ki nau nos tudu ten kel ropa gostoza ki nu gosta di bisti. Seseu é kel un ropa gostozu. É el Fabi el ta ben kurti na Seseu el ku Nitxu. Xa txoma Nitxu Esse é na primeiro episódio? Ya, ya, tudo. Primeiro episódio, primeiro episódio é esse. Kel la ta ben logo na primeiro episódio. Exatamente. Ya, Kel outro que não Es tem, dos. kel outro Kel li é personagem. Nitxu, kel é Nitxu, kel é Seseu. Nitxu ku Seseu. Não, Nitxu ku Fabi. Esse é grande amigo na, na, na série ou? Ya, ah, esse é grande amigo, não? Nos pode fala, nos pode fala ali. Nitxu ku Seseu, nome Ya. de, Kel é de série. Fabi, kel é Nitxu. Seseu é kel outro que sta curtindo el. Ya. Ah, ok. Seseu ki ta bisti kel un ropa, né? Seseu é kel un ropa. Ah, ok. Kel ropa confortável. Seseu, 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 txiga li, txiga Tem li, Seseu também? Txiga apresenta nho Seseu. Seseu, o homem com muitas cavernas. Txiga ama pa li pa Seseu, ama pa Seseu. Altura tene más ki nos. Por isso que é Seseu. Seseu, ama li, Seseu, é, Seseu, é ti txiga céu, ya. Kel é Seseu. Exatamente. Kel é Seseu, nton, kel é nha rapaz, tropa do Cirilo. História é mais ou menos. Primeiro episódio, mo ki ta ben ser? Conta-nos. Primeiro episódio é si. Oh, será suspense, será blá. Ya, já não gosto. Tem uma entrevista tem ser depois. E, é mais ou menos assim, não está na caminho também de mar, que cena assim, esta conta com Seseu, Seseu que está vestindo mesmo roupa, aquele que outro, está começando a curtir nele, entende? Pa kaza kel kel otu kurti nel seseu ta xinti mal sa ntende rapaz ta ben ta txal mariadu kel kel otu kuze ki sa pasa seseu kuze ki sa pasa rapaz ta kurti na nos kel kel otu sa ntende es ta ben sai ku gera ta ben sai gera timi di fabi ku nitxu kontra seseu i ses rapaz seseu i ses rapaz ta gera kel dipos nta pus nta pus pas nta pus no kel li ka nos Ta ben sai ma nha vídiu dja spandi, nha vídiu dja spandi dja parse, es konvidan rádiu, di rádiu nton N ta traze-s rádiu ku mi, dja sta li rádiu, kel-li sta na na rádiu, dipôs el ta ba ta bai, ta ben kel konvivênsia ta ben pasa, ta ta sirkula, ta ba ta bai, kel-li kel otu, es sta la ta bai. E sugundu episódiu dja sta tudu dizenhadu Ya, sugundu episódiu dja nu sta tudu dizenhadu, ma sugundu episódiu N ka sta da. Espetakular. Ten Paxola li tanbe ku mi, Paxola txiga li. Undi ki es personajen tanbe? Ya, Paxola, Paxola Ta ben na segunda temporada ou? Não, primeira temporada é logo que esse li ta entra. Segunda temporada é também entra aquele outro. Primeira temporada tudo tropa é Cirilo, que ele é Paxola. Paxola, ele é de e qual é o papel que ta pinta na Ah, ele é de grupo Cecel, é grupo Cecel, ele é amigo de Cecel, ta da Cecel conselho, Pa depois troca tem roupa, guerra né? com ele. Ya, ya. Espetacular. Ya, ya. E a série, bu ta conta com apoio pa bu pa bu graval, sima dja bu fla tudo ku bu cabra? Não, ka sa conta ku apoio, mas apoio é bem-vindo. Si algen kre apoia é so bai na nha Instagram é Rony Cirilo Oficial, Facebook é Rony Cirilo, na TikTok é Rony Cirilo, kualker plataforma é Rony Cirilo, sa intende? É so txiga la. Nu tene li tanbe ku nos, txiga li mas pertu, nos grandi Pimpi, Pimpi o historiador Pimpi é o ta quê? djuda Steves tanbe, Pimpi é brabu. Nton é keli ki é tropa Pimpa di ki Cirilo. papel ki sta pinta na kel série? Ah, Pimpi é di. É di time di. É di time di Ceceu, Ceceu? Ceceu, Ah, ya. ok. Es então es é 3 amigu. Ya, es é 3 amigu. Também ten família também di Pimpi, ki na família di Pimpi ten ten Jadense, ko Jadense ki ta badja ku Akondize, i ki ses família, kel-li kel otu. É un grandi benga, sena sa benga, sa benga, sa Exatamente. benga. Então roteiro dja sta tudu desenhadu, tudu fetu pa. Tudu fetu. Falta só 2 episódiu pa nu tirmina primera temporada, nu kumesa fi pega na segunda temporada. Oki nu fin na primera temporada, nu ta kumesa larga logu primeru episódiu. Nu ta larga primeru episódiu, nu ta ta larga simana simana pode larga un 4 dia kada episódiu un asi asi. Dipôs ku nu ta ta grava segunda temporada, ta danu tempu odja nu tene pa ta lansa nu ta ta foka na segundu temporada ta pati. Oki nu lansa segundu foka terseru ta da ta da ti terseru temporada nu pode faze otu série. N ka kre fazel kuartu, kintu, Terceira temporada, foca otu série dja. Exatamente. E kuzê ki inspirou pa faze es série li? Ah, Kuzê ki série pensaram li pa inspira? foi Rony Cabuloso. E brasileiro, conhece Rony Cabuloso? Já ouvi ta fla. Ah, Rony Cabuloso, N inspira na el, el ta faze série tanbe. Nton, N fala, yo, ma Rony, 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 Rony. Fika ta xinti kel sena, N fika ta txeu Netflix na altura di kuarentena, kel-li, kel otu. N fika ku kes ideia na kabesa ta. Kes imajen, kes kel tranzison, kel-li, kel otu, N fika ta idita vídiu, N fika ta faze rapaz vídiu. N fla, N sa faze un série tanbe. Di la, N fika ta faze série, N poi dentu di zona. Fika ta Rapaz, guarda si. muitu obrigadu pa nhos prezensa. No nu ta fika ta guarda odja es série ki inda ta ben sai ainda es mes, ne? Inda nes Ah, mes sa pur pa acho sai ta es sai série. es mes. Ya, es mes modi lansa. Es mes o fi, o Início di otu mês. Exatamente. Mas, mas ta axu mes mes. Em termos de música, nu saben ten Cirilo na música, dja nu série. Yeah. Conteúdo bu sa ta kria. Não, nu saben ten Cirilo na música. Axu Veron Lin ta lança dos música. Veron Lin ta lança dos música. Nu sa spera mesmo é só um faze vídeo. Só um faze vídeo ki N sa lança. Só um faze vídeo pa lança. N tene dos som. Exatamente, Rony, na redes finais da nossa conversa. Foi um prazer imenso ter ali no podcast. Pode bem. José, sucesso, Ali. Tu ainda ta brilha. No ta spera bu série li. No spera bus música. E abraço lá para a paz. Assim foi mais um podcast Pode Bem by Mega Force, a energia que tu tens. Obrigado família lá na casa. Dja nhos sabe qual é. Tropa do Cirilo, nhos continua ta partilha vídeo. Rádio Cidade, podcast é nos, la família.